Bwana asifiwe. Amoche kebe keker sirutik chetililen. Biik chemoingenon kotomi toek ko a Mike Ng'eno, ako a member nebo kanisani, ak abaibai amun kikosorwon Jehova ne raini ko agenge en lagokyik. Amoche keng'alalen raini ng'oliot nemwoe kole kebargei anan mwoe kele self. Mongen any ale ng'wany kibore kei ne, kebar kei ne, anan kebar kei nemi en echek anan nee. Kipsigis ine komoe kou osinye. Kebar kit nekikuren kei. Non ilelen chito, ndama ane ne. Kion any non inye non ilen anendet. So, komwoe sirutik chetililen kole kion ko it is the nature of a human being. Yani kit nekikisikten, yani ikose kei ne ko inye. Yani itinye kit nelelen ane ne. That thing is a nature nemi chito orit. Nekimwa kitabutab Romanik suratab 7 ak koitetab 15. Komwoe Paulo kole kioborchikei ai nemie. Kole aborchikei kabisa. Lakini kor abore aker ayoe neya. Kole ko ma ane neyoe neya. Lakini ane, inendet nemiten en ane. Bwana asifiwe. Ama ingi keom kibeshen, kamwoe ng'olyonon sikibeshen kele kei any inoniton ang'ololen. Nomi en inye. Bwana asifiwe. Mwoe sirutik kole chito ko in the temple anan hekalut nebo Tamirmirietab Jehova. Bwana asifiwe. I chito ko i hekalut, menye Tamirmirietab Jehova chito. So, ngot ibar chito, ko uon kaibar nee? Ko kakwo sobondo, anan tam kelelen nee, ot tam yon kowe chito kelelen is kakwo sobondo ano? Nebo chichoto ko kakwo ano? Mekosobe sobondo komomi chichoto. Mongen ot kikuitosikei, mara kowirap sikis ole kanamde. Lakini at the end of it all, ko ketokyingei keker kiisten kion kilelen kei ak kinetkei kele yoche keng'alalen ano. Bwana asifiwe. Yon kakwo chito, kwo akine sobondo ano? So echek ko we are just but the temple of the Holy Spirit. Kiboti sobet nebo Tamirmiriet netilil. So bo maana chito. Amune? Ibote Tamirmiriet netilil. Sikor kosich chito age, ko kiamdechin ng'o? Chito age. Bwana asifiwe. Ndomomi chito ng'wony, kotomomi neamdechin chito age. Amun chito koyoche komi sikoik kit neboisien Jehova, amun bunote Tamirmiriet netilil nebo Jehova. Ko en chichiton any kora, ko kikisich en borto nemwoe kole kikisichech indet nekibo Adam. Bwana asifiwe. Kasarta nekikiyai chito, komaakakei chito, kobutyi tekekto. Kingobutyi tekekto, kosibotenkei koton ak koik indenyin noton amun kikichup kele iwendi ombonoti kityok en ng'wondet. Amun kibisto en ng'olyotab Jehova. Kingeonen kabungutab Eden, kowendot any chito kityok. Koombenot chito ak nature nenyin nebo chito nekichut any kong'eten kasaraton. Romanik kurgetab 5 ak kaitetab 12. Chito ko age tugul nemi ng'wony kotinye the nature nebo Adam ak Hawa. Bwana asifiwe. Kamwa kole kiyai, kole kibut chito amun en Adam. Ako kisoru kora chito amun en chito age ne weritab Jehova nekinyo asikosorwech. Bwana asifiwe. Ne any kii kelelen kei? Ne kii ketinye nekelelen kei? Ne kasarta age tugul iniwendoti ikere kei. Anan ot zaidi chepyosok kokere kei ne mara en kioit kokere kei kabisa. Koker kei korok ole kamong'undo, koker sumek chik korok, kokerkei. Ikere ainon any, ikere kei nemi orit anan ikere kei nemi barak? Ainon, ainon? Yoche any kibeshen keishechu. Amu mi kei nemi barak ako mi any nemenye orit any. Nekalany Paulo nen abore awo ole mi alen, kor abore aker ami ele. Kole kikoiman any ale, ainon, ainon nguni? Ainon chito nesoben ane? Ane ko ng'o? Yani kicheng'e Paulo kole kicheng'e identity nenyin. Kimoche konai kole, who is me? Ako ainon any neng'olole? Amun amuchi any amwa kabisa ale, biik tugul ongemnyakekitun ak ongeyai kole. Ane any nong'olole. Kor obore amondoi bii yono, ko nda kwereron chito, ale kai korok asta kotit o. Ketar ak chito. Kwereret kele, ai, pastor ni komdoni kole nusuku. Ako nee nekakobir chito en? Anan keitita mara iman deni, bare itita ikakwam tuga bandek chebo kouk chitab jirani. Iwirtoi Bible korok en mlango. Ak ile korok alabat ketal kouk chito. Kalyan chito kan owe kanisa koyotyi tukyuk? Konyo any kei nekong'ololen any komong en chito. So, mi nesoben chito kora. Mara kemie iman ko ke pastor, siendi ko inye nenye, imie. Lakini mong'u any kei nemi orit ak koborkei. Kikas is kimwochi kole, kot imoche komong chito en chito any ne noton the real person, ikolokoli okot niton ne mie, neyoekei komie kolelen, ikolokoli nguni. Ak nguni anyun achop chito en ale berber nia. Kora chito non kaingen nemie ale ing'etet kaberber nia. Iung'eti chuno. Kor ibore yoto kure chito tor kole, uon kachubon iman. Kakonam kong'et kei. Kwani kokerto ano chichi? Kotakobure kiten kole natoi mungwa. Ngele kayobu kanisa. Kotakele kora, ami, mami, oker kot ak kwonyang'ung kabisa. Ale, oh, alak achobon chito man. Kochachen kei, komong any the nature. Kor ikere chito kowirta kotit ak konem rotwet, kor ikose kebore kaep chito chito kobar. Kwasomani kono akere ng'olyondoni bo the nature of the human being nemi orit en chito. Ko kimwoe madam age ne ki investigator, kichungusani ng'alekab criminal. Kole ko anan kong'et chito ak kobar chito ak kochut biik kwenet. Amakinai kele ng'o. Lelen kityo kokinyor chito ne kokibar en oret yo. Ko ki kasitab bichu any bo criminal kochungusan. Kole yani iwendi kabisa, isib kabisa. Kole ibore iker komyai biik tugul kabisa. Yani, ko ng'o chichi kobar chito, mabarkei chichi. Kikere kele kobar, kokibar. Le kokinyor tuguk kakinyor kakibar chichi. Lakini ko nibore koit kou nguni ko yu. Ko mara komi ko chito ne kobore chito, komie kabisa. Ko nee nemie toretishe? Ngele moketoret koyoto, ko nee netai? Kole kokoseret chichon kabisa. Lakini kole kitam koime kabisa ngochungusoni. Kochungusoni en biik chemiachen chito neya nekiui kosich. Kole lakini kor kakesich, kole kor kakenam nguno, mara kenam nokonen example Stevenson. Kakenam Stevenson Chepkoech. Kele kokile inye uon koitinygei. Kolelen konywan, konyin tugul moboto Chepkoech kabisa. Mie Chepkoech. Kele uon kokisibi netai. Ko kokikere Chepkoech kwendi kole, kakiker kole. Kakonu example. Ko kole nobara, kole koesio family, kinyo keliponi kele omong'u chi. Kole lakini mara mwisho tun kokisib kwo kenyor imanit ak confession kole kiane. Kole kwong'e biik kole, ane, ko kichut nee chichi? Amun ki chito ne mara ne kindochin ot ko chairman ne mara machichi nebo chichi ka. Lakini ine ne kiyone, ako ko tuguk, lakini ko kamwa kole, ko kamwa any kole, there is somebody inside inye ne ngot kekal mi indet nekebore nebo Adam ne ngot komame, Bwana asifiwe. Ingomame, komwa ine Paulo kole, kit any agenge noyoe kila. Bwana asifiwe. En kitabutab Korintoik netai 15 ak koitetab 31. Kole, ko kit noyoe kila, ko abarkei non ame kila, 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 kila. Bwana asifiwe. Abarkei yon kilelen kei kila, kila amun ng'ete kora kii. Ibore ibar raini koron, okot ko kalis. Isiku raini ile konyochi kat. Koron koketile, bo kenyoun kat chukinye. Kong'et kikinye kora kwani koweke. Ile kwani anyon kat kila. Omaimyetu ra kile konyon kat. Lakini kii kiwelelengei kong'ete kora. Kole Paulo any, mami kiy noyoe kosir alyan abarkei kila, kila. Yani, acheng abar kiy kilelen kei kila, kila. Amun inobore ayai nemie, kor abore akere iba koyoe kora ne. So, buch mi kiy kora nesoben ane. Bwana asifiwe. Kiy kikosoben echek. Kikoib kasarta nekoi. Nekibore kele, anan kole chito korosib. Ata biik chekikosib, karon ibore iker kokakobut. Amune? Koib nee chichono nekwan kosib? Kotor kobut ko kalyan? Ala tomo okas, ala kenyor okot pastor ya, bakach ot chito nesukunot kityo. Nemuche kele, ko mara ko kochorso. Ala kele kobar chito. Anan kele kokinyor koe maiywek. Neyoche kole chito, yani, ano, ee maiywek. Ko kalyan? King'olole. Inoni komoe ko keng'olole tugul amu ma anekei ra en tai yu, keng'olole tugul. Tam komi tabureta ole keng'olole tuan. Koboto ra. Yon kalyan? Amune? Amune sikwo chito ne ng'en ine nekisikunot karon kibore ikas kebore kokinyor komi kouni? Yon kalyan? Kakomong'is kiikan akine kong'et kora. Anan kole kabar iman. Koron kobore konyor tuguk, challenges chebo sobet. Kor ibore iker kolelen chito, kole naet ne maiywechu so, kakoiman kabisa. Kaiman challenges. Kole nostoen ine sikongostokei stress ichu. Ako chito ne mara komie ibore iker, kalyan? Ko kanyokei ni kangang'et. Amun kakikal, kaim challenges. Mara kiborchinigei biashara. Ko mara kobit challenges chekawo ng'weny, kolyan, kobut biashara. Ikere ile kalyan, anan koimin your family. Mara kii ne kabwatutik ko kingen ile mi komie my family. At the time nekabit shida, changamoto chekakiba ups and down kele. Wendi kor inyoru chito kor bore ile kalyan, kole oimon chechang ne. Kalyan ole katobur ot monyone kanisa. Amun kingomi kanisa ko mami, mi kiy nebore kei nemame once. Bwana asifiwe. Ng'ete. Hello? Kimi kibagenge? Mongen ngot kouen tuguk cheang'olole raini. Bwana asifiwe. Kii kilelen kei komi kobotech. It lives even in the church. Bwana asifiwe. Miten okot en biik chebo Jehova kotinye kora kiyon. Hello? Kitinye amun kikisich, this is, kikikuren to indet nekikisiktechi. Ako kit nekikotebi nekoime kasarta nekoi. It has reached a time ne yeking'ololen arawetab 4 akobo meet ak ng'etiet nebo Jeiso Kristo, koyoche kenai kele kime Jeiso konyil agenge asikotyachech en indaniton nebo Adam nekikonomchigei. Bwana asifiwe. Neyoche kokikesiku, kesiku nebo iman. Amun yoche kokikiyan kele kome kiyon kebore kei. Ak inai ile sisob ko Kristo Jeiso. Bwana asifiwe. Yon kaiyan any kome kiyon ak isob en Jeiso, koiku rahisi sobet. Lakini buch kotomo en biik chechang. That is why inyoru chito ko mara, yani, itinye kit nemi muguleldang'ung kityok, nemaingen ot ile nee. Kwakase another story kole kimiten biik amdoik, ng'alale ot amdoik anan komaamdoik, biik chekisikunotin somok. Ko kiboe koconfessen tekekwokik kora ak kong'onye tekekwokik. Kale kolenjin koin, ngoya keconfessen any echek somoku sikesa, sikesiku. Ko biik chemi kanisa chesikunotin, nale pastor. Kong'et netai kolen ana mwananyun, shida notinye kabisa ane ko chorset. Iteben orit inyun ya chorset. Aker rabisiek kot chebo kanisa en yon, ko to karue kabisa. Ani ngot koberberkei ne oibe ne matin ot ko ka pastor. Koto makere biik oibe. Kole mongen alione sabar chorset. Ani confess ne tekektos nemi orit. Kole ake ko ane, koimon any yani, mara yani, mchon ng'etkong, tugukab chito akot. Noker kwal karit kabisa, alelen ngwany ochus mukungoik sikolebelit ine karit. Ala awo karini komene. Yani imone any kobor chito. Kele kosir lakwetab kabanum. Alelen, ngwany alionen ine sikolian, sikomosich ot school fees. Yani, atinye ne? Ng'etkong'ano. Kele nebo somok nang'any akane nenyu. Nenyun any ane, ko a chebitina nambwa. So kit nekang'any chito koyoche ot amwaita. So ngunon ot kokwek kor wawendi nomwoe ale pastor kotam ichore rabisiek kila. Amun kele kowisak. Yani, komong any ke, nebo somok kolechu kale kokimwachonye kele kesub kole kwane, komatinye ang'any konyoson nomwoe kora. Makele chamenyun, yani mi ane ne chamenyun. Amwoe ine kityo amun akase takimwa kabisa. Namandaten yu kalal nia kutit. Alabat anyor ani male ingen ani pastor. Tamwon kole ani kole kotam ot kole kiroibu sadaka kora. Kong'onyi rap tekekto. So, yani, tinye chitugul nature nekinyinet. Lakini kang'et kobo somok. Komatakochopchi chukan kole kosik amun kobore ko, kele ni reverend, ane, so tam kochuse reverend, momwoe nikani kuni. So the nature nekimi en bichu, ko kiyome age tugul kong'any kole kosik. Lakini king'etunen nature age nebo somok nelelen ane any komatin ot kiang'any ang'onye omwoe kora. Ane ang'olole ne. So, miten kit neyoche kiisto korok sikobesio chitab Jehova ak chito nebo ng'wonydu. Ne besien ano chito nebo ng'wony ak nebo Jehova? Korindoik netai kurgetab 9 logoitab 26. Yoche mwa Bible komwoe Paulo kole, ane, I discipline my body. Yoche ke discipline this body. Ma any burios inye. Tiboti boret ne kabisa. Lakini akoi betut ne kakebe ng'wonynduni alen kokaikait olin. Nibuch ko ma any bori keiboti. You need to discipline. Hello? Nibuch ine koyae mase tayai tuguk tugul. Ot en kanisa une ko mara omi ot chito ne mara niamdoi, mara kaamdoi kouni amwoe ng'oliot nemie. Akase ale tasik biik, komi nelelen, "Okinye. Ikere buch kotonon kounino." Yani, moni moamdoindet, yani mi chito, yani orit nature nemi ine. Nekase tamwat, yani mara uni kobo somok, kase takomwai kole, kaamdoi ra, sikele amdoindet. Yani mi nature neyoche kebar korok en chito. Mi chito ne komi okot kotiene tieni. Kole, sikele any kotien any ra. Ile bara motien komie kekerto ano. Kole, onye ile kele kotien. Mere kaborwech ngoroik chekoal. Ile, kwani kekere ngoroik ko. Okere ane chito netieni kolosu Jehova. Ai ikere kole, mekere ot titik ile koru titik. Yani ikere komandaen chito. Amun mi kit orit nemi en chito netom kome. Bwana asifiwe. And unless kome niton, komomi kipsengwet nan omwok chebo imanit. Kibwote meet ak ng'etiet nebo Jesu. Amwae ale kitesetai keng'ololen yoton. Unless komwa kole keme ak Jeiso, asikeng'et ak Jeiso, asikomainte nature nikan. Ingot komeme any ak Jeiso, iyan ine ime, asikong'et chito nemeko inye. And then you will live a Christian life. Nibuch, imi ine kityo. Ako kisobe ine kityo en mieindab Jehova. Kimwochi ine kole that is why mami betut nekikesob keiku, yani, tos a holy life. Amun kiyemech yoitwogik chechang nea. Kole ibare iwe inyoru challenge ichechu. Ibare inde iwe ichechu. Ibare iwe ichechu. Kole the nature nekibo Adam ak Hawa, kole kinam chege. Koto kikouit nea isab sobet nekesunotkei. Kotun komwa Jeiso akine kole mami nekesunotkei en ng'wony. Kole kobaten inendet nekibunu kipsengwet. Bwana asifiwe. Jeiso no. Kole mami ine. So, nemi ng'wony koyoche kodisciplinengei kila. Mami kit age. Kotimin komedisciplinen nature kong'ete chito. Ng'ete chito neya kipko. Nemokosto. Nemuche ing'olole ngobore itare ng'alechu. Kebore ikas kebore, nee chimwoe? Olole boriet kabilet en chito en yo. Ile kalyan? Abire ko biik nee? Amun mi nature ne koto medisciplinen kong'ete. Bwana asifiwe. Mono kityo, tuguk chekiamech komachomwech kora keibun perfect anan ketililekitu. Tuguk tugul chekiamech. Okot lagokyok chemengech. Yon takomengechen. Ko yani ngoekitu, ko yani cheyome komi yoityet, yani en surrounding nenywan. Hello? That is why ikere lagok chemengechen ko inyoru komosot ingo. Neming'in nea ne ile kalyan nei. Yani tomo ongen kole kakilyan. Tomo oker lagok chemengech. Tiamo lagok chemengech yani kor ikere korire koilele kalyan. Kolele kalyan kosilon. Yani yemen ko lagok chemengechen. Konomchi boryet mengechen konai kole kibireke. Kiokere na, yani nichunguza na kiker lagok chemengechen. Chemengechen sinyi cho. Chon bae, chon kokonai. Che mara mongen kiy. Yani kot kobur kiten konemu kit, mas iko. Yani kinomen kekitu kokayemech, yani ng'wondet nemi yoityi. Yani we are surrounded ak chong'indab yoitwogik. Iniyat television, kelele kityo kakibaran. Iyat television, iyat radio kelele kayaak kole. Iyat nee kele kayaak kole. Yani mi yoityet ele kiyemech. Mokisoben ele momi yoityet. You are a Christian, but you still live en orititab biik che mara mosikunot. Bwana asifiwe. So, machomwech ot ele kemi ineken. O simoishechu, niya simoishechu ko chang tuguk chemi orit. Ibare iyat television ko chang tuguk chemi orit. Ele wendoten ikere tuguk chebo kwong'et. Kwororwon Reverend last week kolelen, ot ngoroik icheken cheloche biik ra, bo koibu chebo olimbo emet age. Wendi lakwet olin kor koitu koter. Amun kakoyem surrounding nenyin. Kokere kole mokiloche ngoroik chekoen. Kakilach ra chemi barak kele. Nerube lelo, ekat kirech ngoroik kebendat buch. Yani kayemech yoityet. And mami ele chundechech. As a Christian, Romans 7:15 ikan kamwa. Komwoe kole, kayo mayai tuguchu, lakini amun ele omi, konyoson ayoe tuguchu. So, kayamin yoityet. Iyoe nee? Ako makibendi en ng'wonynduni. We are still to live here. Ele kimi kemi yon iton. Yoche isoben yon imi. Mami le wenditoi. Bwana asifiwe. Aya, mi orit kora kit nekose takiyai yoityet. Kayamin is yoityet. Ko kalai nemi orit akine, nekose takiyai yoityet. Kayamin is, ko nikanecha nekomi orit, ko kokose akine, kokinomenge. Nikomwa ale, komi akine orit neking'ete. Kong'et any chu kokayem ak nekakikal nemi orit, kong'etkei yoityet. That is why kemwa kele, ingoburyo biik, mara lagok barnotik, ko tuguk cheyoe kokerkeitu tugul. Amun iyoe kit neyoe norubekei. That is why maite kele obendoti ak chito, ngot chorindet obendoti kot ichorse. Ikas is ng'olyonono. Ngot ko maiwek, ak obendi twan obure en bar kie soda. Ko betut agenge kele, teste kityo. Kot ko nia, ko tatun ko influencenin. So, kayemech, ak koyeme chito nemi. Nekose tai yoityet. Kamwa anyun in Jeiso kole, mamiten chito nebo imanit en ng'weny. Kole, Baba inegen. Kitun komwa kole, okot anendet. Kole, Baba inegen. Bwana asifiwe. Amun kinyo Jeiso koik chito. So kimomoe koyotek ine. Kole, Baba inegen nebo imanda. Bwana asifiwe. So, chito nekitinye nemi en echek komatilil, ako kayem chematililen, ako kamwa sirutik kole nee? Bwana asifiwe. Hello. Nani mwoe kolenchok ng'wonydet nekimi komakararan? mi kit agenge neyoche keyai nekamwa any sirutik chetililen kole keutye, keom, kebakach batai asikebe tai kecheng Jesu inegen. Bwana asifiwe. Keom keutyen ine batai nenyon. Amun angen ale biik chechang komatin ot kalyan komautyen batai nebo chito age. Ot nda tononde tonone ng'o kole, ko nitonone ile kelen ikere werit, inamde oraini we, kikimayat we. Kikotoke. Yani, mautyen chito batai. Amun nee? Yani nature nenyinet ko kodigeni oityet, yani momoe kocheng nemie, moe kocheng neya en inye. Kot ko ki chorindet kolele ki chorindet werini we. Ile ko ne kis, kole mokingen ot kot ko kisik ine komie, lakini kamwochi ale kilione. Yani digeni oityet kityo en inye. Kot ko ki chebitina kolele ne, ye ki chebitina. Yani mautyen chito kit nekiyai. Kariswai kamwa kole akot chito konyon kat ak karon keketyi kole kikanyon kat yukinye. Aini kelian, keketyi raini. Bwana asifiwe. Kikoit kasarta, kakoit kasarta neyomegei kecheng Jehova. Kakoit kasarta neyomegei keme ak keng'et koboto Jeiso. Sikecheng tukuk chemi barak. Komwa ine Paulo kole, acheng'e ane tukuk chemi ano? Chemi barak kipsengwet. Kole siyai boisioni tugul ane komatukeshi. It is time for a Christian to understand the nature. Kele mi orit. Yoche kebir. You need to discipline, you need to kill it. Ako manon kityo, yoche ko ibar kila. Bwana asifiwe. Do it as Paul. Paulo kile, ki kasarta nemwa Paulo kole, kaikai okereno. Kole, amun akere Jeiso, okeron ak ane choyo. Amun kikere kole ba makosto bichu. Kole ba amun amwowo Jeiso, kolele ki weritab Jehova. Koit time nekile okeron. Konetech en kole, I am killing it every day. Bwana asifiwe. Sikole simatun ayai luget ne mwisho keesio. Chang tukuk chemi en borwekyok. Kikechochutech yoityet. Ne nibur ine ko kani kolole kabisa yoityet. Nikamwa ale angotonon chito ikere, ndami ot koita akourit kotot iwir. Abwote kasarta age olikinye kotakomi senemoishek chukiche. Ko kingekere senemo kelele, kokobo kabe stimet anan ki generator neiboisien. Aya kawir mainik cheyachen, ibore kamiono any. Akoi, yani, inai ile kami yoityet ne kokawir kityo loboyet. Ikere kowireke biik kabisa chile kalyan. So it is the same thing. The nature of a human being komi yoityet ne mi ine. Nekakomwa Paulo kole, what we need to do is to kill it every day. Bwana asifiwe. Kebar kila. Si yekakisulde en labatani, komatun kesiech. Kikeyai tukuk chechang cheyachen. Kikeeku biik cheyachen, makilelen we are perfect. Chang biik cheyoe tukuk, nda kimwochi kole nda kiyote television nebo chitugul en ak kele kerkei kele koi kit nekoyoe lang'at, kit nekiyoe, kit nekiyoe wikini konye. Komongen ane ale nda kiyote nebo chitugul en ak kele oburyen any en yon. Anan men kile nebo battery. Battery ko kong'eten subui amut akoi kemoi akoi subui akoi karon. Wikini konye tugul koiune. Ko iyoni keker pichaing'ung anan iloboti. Ilelen obis television ino korong kabisa ketar ng'alechu. Anan ilelen yat kabisa. Mi kit nemi. Bwana asifiwe. Tekilelen keyat ak kemwa nguni. There is a nature. We need to repent. Bwana asifiwe. En kanisa yu, ongeiku biik chekiyan. Ak ongeiku biik chekichamdosi. Mwa sirutik kole kechomyen amun Jehova nenyon ko chomyet. Yon kakeme koboto Kristo, ko we can do sacrifice chewoteni ele makimuche okot biik alak koit. Amun imoche kipsengwet. Bwana asifiwe. Mi chito nekikuren Jephtha. Nekale kikale Jehova awendi boryet. Ako yawege ko ase kokasuldoishe anan kokaterterishe ko kit age tugul nekamong en konyun netai akoni. Samuel netai kuretab 6:21 aketesta. anan kurgetab 6 ak isoman tugul komi lesson. Ingen kit nekimong netai? Kingokamong en bwawek en boriet ak kosuldois. What was the first thing nekimong? En biik chekisoman. Cheptanyin nekiinegen. Kolabotu kotoroch kwanda amun kasulda en ui. Tell me. O kikale Jehova alyone? Nekamong netai alyone? Kiimeken mshana kimen ak Jehova neu non. Ole kamong ko the only daughter. Kekas inye the only? Kaikai kotakomi. Kole king'wanit en chepto. Kong'wanit en chepto. Amun kikoyoshechi ak Jehova. Ongen kit nekiyai? Kisacrificen cheptonyin inegen. Amun kikameken an agreement with God. Bwana asifiwe. Au kasarta nekemeken agreement ak Jehova? Kasarta neo en yu. Konyo kemwoun ot tai ak kele Reverend, so, si soiwech, mara iwendi subui ome. Ak ile yosirwech Jehova, aboisheun, anan ayaun chu. Lakini betut nekesir, chang chekure Reverend, angen Reverend. Mara ko mamu Reverend inegen, pastaek chechang. Ko chang chebirchi simoit kolenchi, kwatar, kwayom, kwasir. Pastor, soiwon, amoche kasit. Ako yosich kasit, alyone, aboishechini Jehova. Lakini nguni, ndo kiteben, ndo ateben inye. Kine agreement nekikemeken koketare ko sukul? Kingokeyom ot en college anan ko university. Ko kin icheng'oti kasit, iwendi kele kityeche Nairobi. Ibare kityeche bokoyakta kweyo. Ko kine kit nekitam imwoe Jehova kila? Kileini ne? Konon kasit. Mara iwe kabarin rubet ak ofisisiechu. Ile Jehova. Inimuny en uyan ile Jehova, bwatan. Abwati. Ani kingobwat Jehova, kiribwat? Nibore ot iyai budget ilele mayame okot. Mayame lagokab sukul. Ile bwat kotokoito kebebertab 10, lakini mayame. Jehova ker kityo ile malione. Mayame tukuchu. Mayame akonen ananyo iker ot ile ker ot sukul nini kakewe lakwet. Aine ni kamata al television. Kakele komoche lagok koker television. Akonen ano Jehova o mayamech. Lakini agreement nekimekeni kila. Okot chechang en yu, ining'ete subui iwendi kasit, isor. Ile Jehova, give me baita anan ikonon kosulda business nenyun. Lang'at, ile Jehova ngot ikonon, abwoti. Lakini lang'at kou tucho. Kor inyo iyae hesabusiek kuk, iyae hesabu. Mami betut nebwote chebo Jehova. Utu. Iwendi chito safari isoe ile mutan Jehova. Ak ituchon amun ikose chechang ko mara kwanza chon kotekose kibore kobit ajali nebo mara biik chekokingen. Ara kasari kibot kipkalia biik chekinooti kele makonu lakwa kipkalia. Ko ngokete chito ak karit kole Jehova, awendi ne Nairobi ni lakini Jehova riboto kabisa. Ma karisiek cho makingen. Yaweke Jehova, amwaun kongoi. Lakini mami. Itu kaa kawaida. Mi chito ne nekile achi Jehova ngot koyam ni. Ako ngesip history nebo chichi ko kibo kwong'et. Chichi ko kikakion cheptani korok en emenywan. Bokomengchikei en taban olin. Lakini kitun kosik en yun ak kolen Jehova, koik ano ak inye. He became a leader. Amoche keng'alalen raini ne. Amoche kebarkei. Kebar kiyon kiborekei. Let's do it. Bwana asifiwe. Ama keyai kii kila. Let's kill it every day. Bwana asifiwe. Let's kill it every day. Sima yetun kiterter, anan yetun kaketar labatan, kotun keeshe. Ama kila betut, iyomi discipline kei. Amun you are not that perfect, but we need to do something. Amun kimoche kipsengwet. Bwana asifiwe. Ongeyai chemiachen. Tuguk tugul chon imoche, chon ikose tayakis, ongetesyin kebarkei korok. Si ibwan otupche. Remember your brother, your sister, your friend, en sobet neisobe. Simatikerkei inyeken. Matibir teket ile anda maane. Mi Jehova nekoyoun kii. Bwana asifiwe. Mwoe chi kole, imuche iimekei ilelen, Jehova mosikweo. Irire nea ilelen asikyini ano, toreton Jehova asikweo. Lakini komi chito nemwoe kole Jehova ndekonon ot keldo ineken mamoen kiy kweo. Awendot kityo. You need to think. Isir yon ikere. Yani isome kit, komi chito nesome netinye nemalyonen, nemotinye. Imin nguni lo, komi chito nelen Jehova konon lo. Ko inye bare ikoi ma lo che ngwany alioin. Imin ibolen ibolchini Jehova. Mara saitab Jehova ndakitoe recording, ibole kabilet age. Jehova kelochu any kikonon. Ak oimane. Komi chito nelen Jehova nikonon lakwet. Bwana asifiwe. You need to think. And you need to serve God. Ibarkei kei nong'ung'et. Amun nee siyoe tukuchon? Amun itinye kei. Ibire kei, yani ikere kei. Lochon kobo Jehova ma chekuk, Bwana asifiwe. Burang'ung kobo Jehova ma neng'ung. Onda mami kweyot wendoten inye. Bwana asifiwe. Istekei. Matiker kei korok. Ker inai ile kibunu Jehova. Amwa chi kole ki betut akenge ko kiimi, kokakisichin ko kikimwetin. Ako mi betut netun kokaiwek ng'weny kemwetin kora. Mara imwete kei ra ibore abore champion kila. Kuna siku utakufa. Bwana asifiwe. Kiming'in ko kimengen kiy, lakini raini ile nongen. Lakini mi betut nemengen neyoche kosapotenin biik alak. Hello? So, ongecheng Jehova ak ongistengei sisopchi Jehova. Simwa ile inosob anan ame ko Jehova. Bwana asifiwe. King'alal Paulo ng'oliondono kole siname any anan osobe ko ng'o? Ko Jehova. So matitekerer met akobo tukuk chemi ng'wony, amu maneng'ung ng'wony, ako mebo ng'wony, ako mebokei. Bwana asifiwe. You belong to God. Ingen Jehova nenyo. He knows you. Ingen Jehova nenyo. That is why kiyokchi Jesu Kristo kome akobo inye. Kasarta nekiyokchi Jehova kole kabar ng'wony, kole amoe kome akobo inye. He knows you. Bwana asifiwe. Matitoketebe kele karwai pressure. Kele kakinyoru heart attack. Kele amun stress, kaimin lagok, anan kaimin ngoroik, anan kaimin karit, anan kaimin mokornotet. God knows you well. Amen. Makesa. Imoche ilen Jehova, amoche akonin kei asikome nemi orit asosob amun asopchi Kristo. Moe inde eung'ung barak. Yon akoini Reverend sikosoiwech. Kongoi, kongoi, inde eung'ung barak inye. Ak ingong'etunen yonitet. Tach Reverend sikosoiwech ak kiyan kenai kele mi Jehova neingenech. Ak komuche kostokenok ak kosarwech. Kamuktaindet Jehova, yoindetab kipsengwet ak ng'wony, Jeiso ak Tamirmiriet ne tilil. Miten taitab kelyekuk Jehova, kikurin amun ii Jehova neichomech, ak ing'ololsewech Jehova akobo kei nemiten en orinyon Jehova nyon, kesoe kele sikobit istewech en kainetab Jeiso. Kiyoni Jehova kele itililech, ak ibore niton miten en echek Jehova, asikeng'etun Jehova nyon ak keboisieun amun ki kiboitinikuk. Kikur chebororieng'ung Jehova ak kimoche keyai kongoi amun inetech kotukul akobo mieindang'ung. Kisoe Jehova kele itindim bistaosiekyok ak isir ot koinutikyok en bukuitab sobon. Iborchi Jehova nyon chekokobor eunekwak Jehova nyon. Iborchi oret nenin Jehova nyon asiketeben kong'ung en betusiek tukul situn kenyoru sobondab koikeny. Kerure kaineng'ung ak kiyoni kele tebye kobotech ak iribech amun kakesaa en kainetab Jeiso ne Yetindenyon.